Narok ani YouTube channel lam soko sini bagano kisa tini gorong haimani angkai rabat dok abo raime kho angkai narok no phudong ngai ne nai nai di ab haikai angkai narok no nak tini mane jami rok phudong nai nok sa kari nai thong di ab haikai Iko narok no mang khana angkai ab haikai rabat akan dok angkai nanti narok hayang te chung hayo haikai angkai hokha maram di torkha angkai 18-20 rok khana inci angkai borok khai dai mang kata Sebenong ngai noro mong khana ngai rai me ko 6 bosor chiko baksa ba rai mangkha kaisa koiso ei borok morok rai mangkha borok ngai baksa ba rai me ko ei morok rai mangkha ngai morok rai mangkha ngai teksa rangok setting kan nei wan choko batek chai rangok kering chongmo ba teksa rangok khlai mana ne morok mara khang kale teksa rang phayan nei wan choko angkai norok je jan rai tong nei rok to thaimana abo hai kom no baksa mane exercise ya baksa ba kisa kotor baksa ba kisa sikon exercise to kai me ba kai rok mai tong di nok mang khana abo hai kai tai thai chok ro tong go mane yang tola kai rabat ni abo yang te ke thango abo yang te ke thangta no angkai tang yang ko khai thai chuk rok ta angkai thai chuk ro bo khai bedak tan rok ka angkai bo khai hi nok mang khana hi ko mong khai thai chuk am la ko le hin dak ta ma thai chuk ro angkai pala khen thok hai pa no nong norok no ba thai ma dar ro ko phonugan thai kai angkai ko morok thai chuk ta sini thai chuk mong khang kai te tam han khagei ma mo phonta hangkai khagei posawo ra khang kai le chen din ton khamon no honek tu yu basa asak te yaw tong to bo te ne hang honek tu yu ati cha hangkai nok nong mang khana ma tam ti ha jo kai ko bang ma no ngai to phan no kon bo sot thai kon bo sot thai ati ta hangkai abo hai ken ro nokoi mang khana sini bagan lokta